Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semuanya. Jumpa lagi di channel Puspita 86. Nah, sekarang saya akan membuat ramuan untuk mengobati batuk secara alami. Mungkin Anda tergantung dengan obat-obatan yang berbahan kimia untuk mengobati batuk Anda. Nah, sahabat Puspita 86, hari ini saya akan membuat ramuan menggunakan daun kemangi. Caranya sangat cukup mudah. Pertama-tama kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu, yaitu daun kemangi yang sudah dicuci bersih. Diusahakan daun kemanginya baru ambil atau baru petik dari batangnya. Setelah itu segelas air minum yang bersih ya. Nah, sahabat Puspita 86, setelah bahan-bahannya kita siapkan, kita ambil panci seperti ini. Kita ambil panci ya. Kita tuang air ke dalam panci. Setelah kita tuang air dalam panci, kemangi yang sudah dibersihkan dan cuci bersih tadi kita masukkan ke dalam panci, kemudian kita rebus. Nah, sahabat Puspita 86, daun kemanginya kita rebus seperti ini. Sahabat Puspita 86, setelah airnya mendidih seperti ini, apinya kompor kita matikan dan kita tuangkan ke dalam gelas. Sahabat Puspita 86, air kemangi yang sudah kita rebus tadi kita tuang ke dalam gelas seperti ini. Cukup. Sahabat Puspita 86, air rebusan daun kemangi ini diminum setelah airnya dingin ya. Cara minumnya 2 kali sehari, pagi dan sore hari atau menjelang tidur. Sahabat Puspita 86, inilah video dari Puspita 86 mengobati batuk dengan cara alami menggunakan daun kemangi. Tentunya cara seperti ini bebas dari bahan kimia. Dan mungkin juga Anda ada yang tergantung dengan obat-obatan. Sekarang coba Anda gunakan cara ini, mengobati batuk menggunakan daun kemangi. Sahabat Puspita 86, demikianlah video dari Puspita 86 hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa ikutin terus di Puspita 86 selanjutnya. Terima kasih.